We are Tele Aruba. Awe no ta trata aki di únikamente un stashon di televishon. Nos ta parti di komunidat. Wak nos i konektá ku nos riba social media i asina lo por ta parti di un kombersashon ku lo hasi un diferensia. Nos tin un kompromiso pa trese notisia konfiabel, deporte, entertainment i muchu mas. Sigui nos kontenido riba YouTube, Facebook, Instagram i nos app. Keda pendiente di nos transmishonnan bibo riba social media. Kòrda ku bo opinion ta importante pa nos, p'esei laga nos konosé kiko bo ta pensa pa yuda nos duna forma na e kontenido ku abo gusta. Kompartí bo opinion i pensamentu ku nos. Ban eksperensiá huntu e pulso di e nashon ku storianan ku lo touch bo kurason. Feliz anochi, feliz weekend. Bon bini na Den Dje, nos ultimo Den Dje pa Carnaval number 72. Pa nos ta mas cu un placer pa ta akinan para riba Vondellaan. Hopi auto bay bin, hopi hende para na nan kavel. Normal ta mañan nos ta yam'e kavel night, pero ya nos a ripara cu for di awenochi caba tin hendenan cu ta para banda di caminda, bo ta mira e autonan ta pasa, cumbina nos, dale pito, pa asina, oira, asina y tur auto ta pasa, dale pito pa saluda. Masha hopi trafico tin ariba e Vondellaan di LG Smith tambe. Ke men awe e idea di nos programa ta pa nos gradisí tur hende, nos tin un par di video di entrevistanan, un par di músika, nos no ta bai hasi e largo awenochi, e ta mas bien pa un gradisimiento na nos televidentenan pa tabata tei den sintonia ku nos durante e denjenan. Nos ta sera denje awenochi, pero ainda falta dos transmishon ku ta mañan i djadomingo. Bo ta permití mi un rato asin'aki yama e persona ku a kompañá mi durante ful e temporada, si mi no ta herá, Ya ta di seis aña, no Zion? Di sinku, di sinku. Esaki ta di sinku, su promé lustro ku Zion a kompañá mi, esaki ta di sinku aña ku el a kompañá mi durante ful e temporada di karnaval ku den dje. Zion, bunochi, bon bini, kon ta bai? Bunochi Paus, bunochi televidente. En bèrdat nos ta kontento di tei akinan, manera ku bo a bisa, pa práktikamente sera e programa di den dje, pero tin dos parada mas ku nos ta bai transmití ku ta mañan djasabra i djadumingo. Pero awe nos a djis bin e programa akinan for di unda ku nos ta para, nos ta bai ta para djadumingo pa asina ki mustra televidentenan tambe kiko tur ta bai sosode i un update pa lokual ku ta e siman aki, ultimo siman di karnaval. Definitivamente, nos kier a kòrda bo si ku mañan parada ta kuminsá djesonor i mainta, Zion, ke men tur hende mester ta ei trempan, a nos crew tambe, i dor di esei mi a bisa awor i nos no ta bai hasi e programa largo, Awenochi pasobra ku nos crew tin ku bai prepará pa asina ki mañan ya kuminsá set up pa nos transmishon di mañan. Pero nos no kier a laga e anochi aki pasa sin gradisí tur nos komersiantenan, nos televidentenan, pasa algun video, tin algun entrevista tambe pa asina ki nos hendenan por ta na altura. Nos ta kombersá ku ambulans, mamanan a yega kaba akinan. Nos ta bai tin algun otro entrevista chikit chikito. E ta manera un recap. Un programa recap di gradicimento na nos televidentenan. Zion djadomingo tambe ta djesonor. Djadomingo ta djesonor, ke men nos ta bai back to back mañan djadomingo. Djadomingo ta e ultimo parada di di Carnaval 72. Ta bai bira un parada grandi, un parada bunita ku abo televidente ta bai mira atraves di Telearuba, Canal 13. Nos tin un henter un team completo ku ta bai transmiti e parada aki ku ta bai ta no solamente djadomingo pero mañan tambe. Ayanan na San Nicolas. Definitivamente ta kompañá nos Angie i Alejandra durante e transmishonnan di mañan i djadumingo pa asina aki nos transmití sinku ora largo, no, ami ta kalkulá sinku, un tiki mas ku sinku ora largo tur dos dia e parada di Aruba su Karnaval. E ora ei nos ta bai break komersial televidente no bai un kaminda, nos ta kinan na Vondellaan bibo i direkto pa hasi e testing, e pruebanan pa nos transmishon. I gradisiendo bosnan tur pa e sintonia durante un temporada di Dengue. Break comercial, ya nos ta bek, bibo i directo for di Vondellaan, e Semi Trailer Night. Ui! Supper de Lord, awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo, pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un di gainan di bia. Un di e gainan? Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, mi ta na kaminda. Ya mai, Ruminga haña, Scorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma e ta rabia si mi laga un dje gana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. Now boarding all passengers to Aruba's Carnival 72. Feel the melody, ta Carnaval di Aruba. Hear the rhythm sound like pam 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 pam. Aruba Airport, bo gateway pa Carnaval. Carnaval is who we are. Un lina un y tur. Color di tur caminda, curi fria. We buck up on the flight, we buck up on the flight. Everywhere people coming down, di mundo pa Aruba. Aruba Airport, celebrating Aruba's culture. Aruba Airport, feel the rhythm, feel the brass. felicidad. Seita, sponsor oficial di Carnaval di Aruba. Nos ta bek televidente riba caminda bibo y directo cu nos ultimo den dje. Manera cu nos a bisaba nos tin un par di entrevista, nos tin recap di Parada di Luz. Ke men si bo no a mira Parada di Luz, nos a recap e pa bo den cinco minuut. Caminda bo ta bay mira tur cos cu a pasa ayer anochi pa Parada di Luz. Mientras tanto nos camarógrafo tambe ta tuma un par di shot di autonan, hopi auto cu ta bay bin. E famoso trailer night cu eigenlijk ta mañan ora cu Parada di San Nicolas caba. Tur hende ta bai kas, tur hende ta bai drei rònt, di wak e kavelnan, tin kavel, tin muzik, hendenan ta hunga dominó. Pero ya kaba wenochi mi a sinti ku tin basta hende na nan kavel. Ban di mi pará mi tin Van der Biezen di ambulans ku awenochi ta bai kombersá un tiki ku nos di kon e preparashonnan ta pa lokual ta trata kuerpo di ambulans, kiko nos por spera y e mensahe naturalmente pa nos televidentenan. Van der Biezen bo nochi, bon bini na nos transmision. Na mi cuminsa asina aki, con a bay ki temporada pa boso? Bo nochi, danki pa e oportunidad. Temporada bay relativamente toch calmo, cu parada di mucha di playa so nos a haya un piek di un dia. Ta tin basta mele dia, te na woki ta bayendo toch rustig. Aki haya un par di caso, pero Nada ègt grandi ainda. Ora ku bo ta papia pará di mucha, bosnan haña un pik. Kua ta e kasonan ku mas tantu bosnan ta haya den e periodo di karnaval òf parada? Vooral hendenan ku ta kai flou. Vooral nan no ta bebe sufisiente awa, nan ta deshidratá, nan ta kai flou i a Den base parada? den parada, na Sí. banda. E kosnan sa zòrg pa ful e ruta pa e hendenan ku ta partisipante i esunnan na banda. Anto e ora ei hopi di e personanan aki nos ta transportá na hospital pasobra nan tin ku haña infus i asina pa nos por hidratá nan bèk. Ya, e ora ei kiko ta e mensahe ku lo bosnan di ambulans lo ke duna na esnan ku mañan ta bai parada, no solamente den parada pero esunnan na banda tambe? Esensial ta pa anke bevoorbeeld di konsumí alkohòl, Tòg keda bebe awa, zòrg pa e awa ta konstant. I si bo no bai bebe lo ta mihó, pero ya, e ta un parti di e temporada. Sí, korekto. I e ora ei zòrg pa keda bebe awa. E awa ta ekivalente na lokual bo ta bebiendo komo alkohòl tambe e ora pa bo keda hidratá. Dus e ora ei e mensahe di parti di ambulans ta pa keda bebe awa. Zòrg pa bo tin bo bòter di awa. Awa ta hopi importante pa bo keda hidratá. Awo, boso tabata tin challengesnan durante e temporada aki? Un challenge hopi grandi ku nos tin Si ta por ku pone mic un ding mas e ei. parkeerplaatsen. Kaminda ku nos ta para nos ambulansnan, nan ta blòk esaki ku outonan. Nos tin ku pidi pa polis bin yuda nos pa hala e outonan. Hopi hende ta pensa ku pa leuk nos ke para wak karnaval. E ta leuk bera, pero tin hopi kosnan mas èkstra. Si nos bai ambulans hopi leu, nos tin ku baha e kama. Tin bia e kama no ta pasa mei di e outonan. Dus nos tin nos standplaatsnan, kaminda ta wòrdu marká ku bòrd skibí parkeer pa ambulans. Pa asina mes hendenan ta blòkia ful e entrada te na e krusada. Anto kaminda nos ta bai nos ta skucha challenge hopi grandi ku kon nos ta yega na e pashèntnan riba e ruta. Klaro. Awor si un hende kier boso asistensia, Kiko nan tin ku hasi? Nan mester aserká un polis, nan por yama boso dirèkt i ta bon pa splika unda bos ta pará na San Nicolas i unda bos ta pará na playa. Korekto. Na pa mi kuminsá na San Nicolas nos tin na Watertoren. Watertoren, Ta oké. promé. Despues next step ta CMB. Esun unda CMB tabata ta. Oké. Banda di Arubus. Dus dus tegenover di sede, unda nos ta transmití nan tegenover, oké. Korekto. Esei di dos ambulans ta para. E di tres ambulans ta para na Springfield. Manera ku e promé ambulans Carnaval kaba na dje, e ta skuif e ora bai mas pariba banda di Citgo na San Nicolas i e di dos ambulans ora e kaba e ta bai e ora na Pacifico. Dus asina e ambulans ta keda skuif ku nan ta nan ta kubri ful e ruta. Ful e ruta. Dus boso tin tres ambulans riba e Korekto. ruta. Bon pa bisa tin tres ambulans pa paden. I tin tres ambulans tambe pafó. Nos tin un Magnífiko. bike team ku ta kore tur kaminda, ku ta full ekipá tambe ku remedi ku tur kos. I riba dje nos tin e OVD ku ta ke pick-up ku tambe tin material ku remedi ku tur kos a bordo. Dus Hopi nos ta bon. full equipped. Ke p'esei, Nancy, mi kere bisa, nos mester ta super orguyoso di nos kuerpo di ambulans aki na Aruba. Tin tanto ambulans pa e parada, pero tambe tin personanan pafó pasobra un ta parada so tin, tin e Pafó tambe pashèntnan ku ta pafó. keda, Sí, korekto. sí, sí, sí. E ora ei, Van der Biesen, nos por bisa ku e tabata un temporada tòg wèl basta trankilo pa boso? E tabata un temporada trankilo. Nos ta èspè ku djaluna nos lanta mainta, nos por keda bisa mesun kos. Dus pa wikènt ki nos ta spera ku e sigui asina. E sigui na un bon pia tòg, kaminda ku nos por bisa ku nos ta tin un bon kanal. Sí, nos ta papiando di aksidente grave ku boso mester a atendé, kosnan asina ku tin ke ber ku e karnaval, esei no tabata tin hopi aña aki. Tabata tin na Juve Morning segun mi ta tin un hinkamentu, esei tabata mainta trempan, pero voor de rest kos ta manera ègt grandi ku mi ta recall awoki mi no ta kere a pasa den e karnaval aki, mas spera sigui asina tambe. Nice. Mi kier a duna bo e oportunidat pa bo kumindá Aruba, bisa ku kuerpo di ambulans ta ei na tur dos parada i duna bo mensahe. Ok, pueblo di Aruba, mi ta kere ku nos ta na porta di un karnaval su final. Ban komportá nos mes, bebe sufisiente awa, kuida nos muchanan, algu hopi esensial. Ban e personanan ku ta bai karnaval ku sa ku ta sufri di un òf otro malesa, bai portá ku boso remedinan skibí, bai ku kikonan tur bo ta konosí kuné pa ora ambulans bin na bo kuido, nos por tin mitad di e trabou así kaba, no ke ora nos ta bai sinta figure out. Ok, kiko na unda i ki ora. Dus esensial ta pa zorg pa si bo sa ku bo ta bai karnaval, bo ta sufri sierto malesa, tuma bo remedinan prome ku bo bai i ban enjoy e weekend, esei ta importante. Masha masha danki Van der Biesen, masha danki pa boso bon trabou ku boso ta hasi pa e pueblo di Aruba i nos kier a desea bosnan tur klase di éksito pa e fin di siman aki. Thank you. Danki. Esei ta Van der Biesen di Kuerpo di Ambulans huntu ku nos awenochi. Nan ta bai ta pendiente tres ambulans na San Nicolas. Nos un papia di e postnan di Oranjestad. Por ta esei nos por papia di dje. Post di Oranjestad nan sa kuminsá na George Maduro, ku ta krusá di nan mes. Next ta Las Americas. Despues, des promé ambulans di nan, di dos ambulans ta Las Americas, di tres ambulans ta Adriaan Laclé. Mesun kos, manera ku e promé ambulans ki ke terminá, e ta schuif bai Irenestraat. Un dje problemanan ku di parkeo hopi grandi. Irenestraat. Irenestraat, si. Einan nan ta blòkia di biaha. Si. Esun mas grandi ku nos tin ta Watertoren. Sorry, Watertoren no, e toren na playa banda di kas di banda di Renaissance nan. Ok. Pasobra ki ta pasa hopi hende ta lubida ku tin un hotel otro banda. Ya. Dus si algu pasa bo blòkia ful einan, no tin akseso na e hotel. Ya, ya, ya. Dus esei hopi hende ta lubida ku ta keda bida tras di e barikadanan. Dus e esensial ta pa foral e suinan pa no bloke'le i asina nos ta keda bai abou te nos yega na Arubus, te nos yega na rotonda di Wendy's, asina nos keda skuif e ambulansnan kaminda nos ta yega na tur. Awor tambe i por puntra mi over di kon pa yama. Nuebe uno uno ta keda e liña, pero ta importante pa sa ku den Karnaval mes tin un commandokamer ku tin un personal di nos ku ta tuma e meldingnan di karnaval i ta pas'é over na e ambulansnan. Dus pafó ta un mundo ku ta komuniká ku paden tambe i paden tin ful su mundo di kon pa koordiná ful e sistema tambe. Nice Van der Wiesen, masha masha danki, bon splikashon amplio, nos a duna pasa riba tur informashon, challengesnan ta pidi hendenan tene kuenta pa ambulans no stroba nan unda ku nan tin ku parker, nos a pasa riba e postnan, e mensahe ke men Bahaya tur kos di parti kuerpo di ambulans. Van der Biesen danki éksito na boso. Thank you. Nos ta pasa mesora pa Zion ku de otro banda ku tambe tin mas entrevista i mas informashon pa lokual ta trata nos programa di Dentje awe ultimo nos a disidí hasié riba e kavel kaminda ku nos ta transmití djadumingu. Danki p'e pase Pops, nos ta na e ultimo programa awe pa lokual ku ta Dentje pa Karnaval 72. Nos ta bai ku un recap pa lokual ku ta Parada di Lus ku tabata ayera ayanan na San Nicolas. Ora ku nos bini bek nos tin hopi mas akinan for di Vondelland. No bai un kaminda. with me. Come sing it with me. Everybody! Boy, yeah. Come sing it with me. You this one? We out on the road till morning. In two some coming out this morning. Lord, I feel it so nice. Make me look at the sky, sing the melody. Masters coming down, they running. People still jumping in, they balling. Listen, the universe is so nice. Ask and receive with time. Sing the melody. Nine, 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 nine. One, hold me up with the vibes. I want it so bad. Something I can't deny. I want it so bad. Feeling running so high. Touching is so, so nice. Sing the melody. Hold me up with the vibes. I want it so bad. Something I can't deny. I want it so bad. Feeling running so high. Touching is so, so nice. Sing the melody. Boy, yeah. Come sing it with me. Carnival Village, I want to see your hands up. I want to see your hands up. I want you to feel this together with me. You feel me? You feel me? I feel it so nice. We dance it tonight. Come up to your tight. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. What we singing? Nine, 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 nine. I feel it so nice. We dance it tonight. Come up to your tight. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we singing nine, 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 nine. Hold me up for the vibes. I want it so bad. Something I can't deny. I want it so bad. Feel it running so high. Touching is so, so nice. Sing the melody. Hold me up for the vibes. I want it so bad. Something I can't deny. I want it so bad. Feel it running so high. Touching is so, so nice. Sing the melody. How you feeling? How you feeling? I feel it so nice. We dancing tonight. Come up to your side. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we singing nine, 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 nine. I feel it so nice. We dancing tonight. Come up to your side. We gon' be alright. Just look at my face. Now you see me smile. And we singing nine, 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 nine. Hold me up with the vibes. I want it so bad. Something I can't deny. I want it so bad. Feeling running so high. Touching is so, so nice. Sing the melody. The night falling, heading is a cacking. The night falling, heading is a cacking. I don't like them, they're so annoying. They give me problems when they cacking. They cacking all night until dawn, morning, daylight. They is a cacking, they is a cacking, they is a cacking, they is a cacking. They is cacking, they is cacking, they is cacking, they is cacking. All night they cacking, they dawn, morning, daylight. They all over, they cacking everywhere. At the hotel area, you can hear them cacking there. In the trees they cacking, at the lights they cacking, at your home they cacking, all over the world they cacking. It's against the law, killing them, but the law is protecting them. There is a cacking, there is a cacking, there is a cacking, there is a cacking, there is cacking, there is cacking, there is cacking, there is cacking. All night they cacking, they dawn on the wicked. Oi, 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 oi. So I took the cacking, put through me morning. Then we got that lizard, we got the bread. The coco yoko we got it. Juve money we got it. Like liberate we got it. Sunset parade we got it. I'm going to sing this tune because I'm cracking on the way. The legs are cracking, the legs are cracking, the legs are cracking, the legs are cracking. Head are cracking, head are cracking, head are cracking, head are cracking. We go high, put your ego high up. We go high up, we don't need no platform. We go high, put your ego high up. We go high up, we don't need no platform. Change up now. I said to mash up the place now. Come down. It is now. 72, we come out so strong. Wrong, wrong, right, straight to left, left, eh. This moment bigger than anything else. Tell them now. We are the main event. Hey, peace and advancement. We are the main event. Come, tell them now. We are the main event. Peace and advancement. We are the main event. Hey, look at man. We go high, put your ego high up. We go high up. We don't need no platform. We go high, put your ego high up. We go high up. We don't need no platform. Come, break it down now. Hey, I said to mash up the place now. Come, hey. Pump it, pump it. Do it, do it. Easy, man. Back it. Take one for the team. Uno, no, aquí, One for the team. They take my pain away, make me break away. Take one for the team. One for the team. One shot at Juve. One shot at Mass. Two shot at Soca. The lot. One shot at Juve. One shot at Mass. Two shot at Soca. Everybody get Oh well. This is we. We are together. This is we. Stronger than ever. All eyes on we. Only well to see. This is royalty. This is history. Come! Come! Hey! Now watch him up, pump it, pump it. Do that, them up, pump it, pump it. Everybody. Mamma mia! Come! Rock it round now. Come! They take my pain away, make me break away. Take one for the team, one for the team. They take my pain away, make me break away. Take one for the team. Uno. One for the team. Hey, let me know. One shot at you, eh? One shot at Mass. Two shot at Soca. Avenida by Gas. One shot at you, eh? One shot at Mass. Two shot at Soca. Everybody get high. Oh well. This is we. We are together. This is we. Stronger than ever. All eyes on we. Only well to see. This is royalty. This is history. Tell them now. We are the main event. Peace and advancement. We are the main event. Come, tell them now. We are the main event. Peace and advancement. We are the main event. To the man. We go high. Put your ego high up. Come. We go high up. We don't need no platform. Cu nos televidente, esey tabata un recap di Parada di Luz cu a conta cu un total di shete grupo. E tabata un exito total. Pueblo di Aruba a bin disfruta di e Parada di Luz cu tabata ayera. Y nos a mustra bo tambe un recap di djele awe den nos ultimo programa pa locual cu ta den dje pa Carnaval 72. Nos ta bay cu un pausa comercial. Ora cu nos bini bek nos tin hopi mas di den dje. No bay un caminda. Bonsa nunca unda e caminda por hiba bo. Un buelta, un cara conoci, un chispa cu nunca apaga. Tin momentonan cu por cambia tur cos y sentimentonan cu ta keda mescos. For di e promé trip te na tur esnan ku ta sigui despues, ta e momentonan kompartí ta hasi e ruta bale la pena. Ku Guardian Group su seguro di outo, bo por sigui move sigur i sin preokupashon. Bo trip ta sigui ku konfiansa. Bishita myguardiangroup.com pa e mihó plan ku ta pas ku bo. Durante Carnaval, percura pa bo keda bon hidrata. Bishita Web Aruba su kavel na Playa pa refill bo boter di awa gratis! Gotito ta warda bo na Kavel Vondellaan seis, dianan di parada di mucha, prome di februari, Lighting Parade, shete di februari, y parada grandi dje sinku di februari. Awa, bo motor pa Carnaval! Sinti e energia! Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, riba kaya bo ta mir'é. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Unda ku bo bira, bon energia, bon energia. Den Carnaval 72, bon energia, bon energia. Energia dushi, energia bon, energia positivo. Ai na Aruba bo ta sintié, den nos tumba bo ta sintié. Unda ku bo bai, bon energia, bon energia. Marta keda trese, bon energia, bon energia. Gosa Carnaval 72 sanamente ta un mensahe di NV Elmar, sponsor oficial di Festival di Tumba di Aruba. Back televidente, anochi aki nan bibo y directo for di Vondellaan caminda cu Telearuba lo transmiti e parada principal. Nos a cuminsa ya for di dies ora y mainta cu steam cu ta bay ta aki riba mes riba nos stage pa cuminsa pone ambiente, saludos cordial, autonan ta pita dje ora. Ke men, nos a kuminsá ku Steam pa pone ambiente pa tur hende ku ta kana riba abou. Meskos mañan tambe, Steam ta toka ku nos den nos transmishon. Nos ke pasa riba e sekuensia di grupo pa mañan. Parada ta sali diesnor i mainta for di Jola Veis. E ta habri ku TUB Carnival Group, e ta sigui ku Dushi Carnival Group, djei grupo numero tres ta Royal Carnival Group, Hepa DMC Society ta kuatro, sinku ta Los Laga Bai, Seis ta Champagne Carnival Group, shete ta Colors Carnival Group y ocho ta Empire Carnival Group. Ke men Empire ta sera parada mañan, sera e parada mañan pa locual ta trata San Nicolas y Zion ta pasa riba Oranjestad. Pa Oranjestad cu ta djadomingo awo ta grupo number uno cu ta TUB Carnival Group, number dos ta Dushi Carnival Group, number tres ta Los Laga Bay, number cuater ta Hepa DMC Society, Number sinku ta Colors Carnival Group, number seis ta Royal Carnival Group, number shete Empire Carnival Group y e ultimo grupo cu ta cera e parada ta Champagne Carnival Group cu ta clausura e ultimo parada pa locual cu ta Carnaval 72. Definitivamente esey ta e secuencia di e dos paradanan principal cu nos ta cuminsa transmision mañan dies ora y mey cu Steam, manera mi a splica awor y tambe Dies ora i mei djadumingo ku músika, ambiente, gustim, nos ta parti premio kinan na nos kavel, ke manera ta bai bira masha masha great mes. Nos a hasi un entrevista ku Rode Kruis, ku tambe ta un partner importante pa nos karnaval, i nos kier a pas'é pa nos televidentenan tambe mira kiko tur Rode Kruis tin prepará pa nos paradanan. Pa kuminsá nos a hopi gradisí na tur nos voluntarionan ku ta bastante ku a hinka henter nan alma den e último seis siman pa por kumpli ku Aruba y cu smaak na tur actividad di carnaval, incluyendo tur e paradanan. Mi ta kere nos ta bisa danki tambe na tur nos partnersnan, sea mo, KPA, IMSAN, pa e bunita colaboracion durante tur e actividadnan aki. Y danki na comunidad tambe pa e aceptacion y e support na actividadnan of na riba caminda di carnaval. Nos voluntarionan ta full prepará, nan a traha duro y mi ta kere esei a demostrá tambe un tremendo teamwork y nos nos tin nan trahando un tras otro e actividadnan ke men un djis nan por haña un descanso bon merecí pero nan a traha hopi profesional. I semper ku hopi dedikashon i entusiasmo, i esei ta loke ta eigentlik loke mas ta resaltá di nos voluntarionan, e dedikashon i e amor pa yuda un otro. Por ehèmpel tambe meskos ku ayera pa Parada di Lus, kaminda ku ya seis or nos ta konta ku un donashon di Fantasy Tours ku mi kier bisa danki pa di dos aña konsekutivo nan ta transportá nos voluntarionan for di nos branch na Dakota. Ya kaba seis or djatardi nan ta bin kinan, nan ta instalá nan mes, nan ta prepará tur kos i nan por subi kaya manera ku nan ta nan ta yega. Nan ta kome algo i nan ta kla pa sali. Despues di tur kos nan ta bin bèk pòst, manera bo ta wak nos nan tin ku rèm òp, tur kos tin ku keda manera ku ta, pasobra mañan mainta ta un business day. Minerva ta manehá e branch aki i nos tin un thrift shop ku ta habri, nos tin un food kitchen pa entregá kuminda. Ke men, ya, tur kos tin ku sigui as is. Ke men ta basta lat no los nan a sali ayera djakinan. Dus i tambe pa preparashon pa djasabra. Mi ta kere ku ki ora asina nan ta yega kinan tambe? Mainta trempan, Sí, ocho or. mi ta kere hopi trempan, osea para ta sali djesnor, no? Sí, mi ke sa ocho or kaba, bus ta bai tres pik nan op na na Dakota pa trese nan San Nicolas. Kinan e ora dor ku ta asina trempan i nos kier nan subi kaya bon prepará, nos lo tin un desayuno pa nan prepará kinan kaba, dus di seis or i mainta tin hende kushinando. Bo tin un keukendienst ku tambe ta voluntario, nan ta bin, nan ta prepará, dus ora nan yega nan por haña un bon desayuno i nan por subi kaya despues. I meskos tambe na final nan por tur huntu despues ku tur hende bai kas, nan ta sinta kinan, nan ta kome hunto, nan ta debrief kon e dia a bai, ki sort di pashènt a tin, ki sort di kaso tabatin i asina nan por bai kas tambe, bo sa, mas relahá. Dus. Paso djadomingo tambe. Tambe. Dus nan ta bai i bolbe subi mainta trempan trobe na Dakota. Ke men e ta un e ta e last lap e weekend mas duro i kaminda ku nos tin mas hende riba kaya. Nos no tin solamente e hendenan ku bo ta wak traha riba kaya pero manera mi a splika bo tin full un operation, bo tin logistics, bo tin un keukendienst, bo tin transport. Bo tin hende den comando post, dus ja, e team ta hopi grandi, pero nos ta sigur cu tur cos ta bay great. Sigur cu si. Pero na mes momento e ora nos ta pidi tambe comunidad pa tey cuida nan mes, cuida nan mes hopi, cuida nos adultonan mayor cu ta bay wak parada, cuida nos muchanan, preferiblemente bao cinco aña lag'e na cas. Pero si nan ta bai tei, earplugs, sunblock, bebe hopi awa, tene nan den sombra. Tambe un kos ku hopi bia nos ta lubidá, si nos ta un pashènt i ta tuma kualkier remedi, make sure ku bo ta tuma nan e mainta ei, no bai parada sin nan. Si ta trempan bo ta tuma nan òf bo mester tuma nan, make sure ku bo remedinan ta ku bo. I esei eigenlijk. I por ultimo mi ta kere esaki ta un kos hopi importante pa pa tur hende. Kualkier emergensia durante parada nos tin un emergency hotline di Cruz Kora. Esaki ta sinku seis tres binti kuarenta. Sinku seis tres binti kuarenta. Memoris'é, hink'é den bo sèl. Si tin algu riba kaya, bo por yama nos libremente. Nos lo make sure e ora ei pa wak unda bo unda bo ta pará, bo location, i nan lo por yega mas lihé serka bo. 563 20 40. Y nos ta bek televidente akinan bibo y directo cu nos ultimo edicion di Den Dje. Nos ta para cu un ganador. Telearuba tin diferente campaña y un di e campañanan tambe nos a combine cu Valentine's Day ariba Facebook. Nos tabata tin un campaña cu bo mester a manda un potret di antes y un potret di awo. Anto no e juffrouw bandi mi a gana e premio y awe nos ta haci entrega di dje. Un representante di Telearuba lo entreg'é su gift certificate. Laga nos ser conocí cu esun cu a gana promé. Bon nochi, con bai? Nochi, bon nochi, con bai? Bon, bo nomber? Mavis. Mavis, bo wak e campaña riba Facebook y bo a participa. Contami kico bo mester a haci. Mi mester dispone un potret di antes y despues y net mi tin ya 12 aña cu mi pareha. Cuanto? 12 aña. 12. Si, dus mi di lo ta leuk pa mi participa wak si mi tin suerte ya ta mi ki. Y pa gana. Y ma gana. Nice, fantastico, hopi great. Den nomber di Telearuba nos ta haci entrega di esaki na bo, ke men masha masha danki pa participa semper cu nos tur e campañanan di Telearuba. Mi kier desea un feliz carnaval. Bo ta den grupo of afo? Pafó. Bo ta pafó. Bani unda bo ta para mas o menos? Bo ta bai tur dos? Pariba i pabou? Mi ta wak si mi ta esun di playa ainda, pero mi lo kier si. Bo lo kier wak. Hopi bon. Danki. Disfruta di bo Valentine's Day. Hopi danki. Danki na bo. Mientras tanto anos ta continua akinan na Vondelland Televidente. Nos ta bai pasa siguientemente pa break comercial y ora cu nos bolbe nos tin hopi mas, hopi mas, nos tin cu, nos tin un sorpresa tambe pa nos televidente, nos tin un jingle nobo di den dje ku nos ta bai estrená pa otro aña, pa Karnaval 73, ku Dios duna bida i salud, un jingle kompletamente nobo ku un logo nobo tambe di den dje ku nos ta bai estrená esaki ki rato i despues sera nos transmishon. Ban break i ya nos ta bèk. Pa topa bo kuenta di Lotto Online ta fásil. Skohe Pay dot Away komo método di rekarga. Yena e number di telefon ku ta gelink na e kuenta di Pay dot Away i tambe e suma ku bo ta deseá di pasa riba bo kuenta di Lotto Online i primi Manda. Asina ku primi Manda lo risibí un notifikashon di e app di Pay dot Away pa asina por aprobá e request. Ta klik riba e notifikashon i klik riba Approve. Asina ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Si no risibí e notifikashon lo por sali for di e página di Lotto i habri e app di Pay dot Away, lo por bai na Pending i asina por skohe e request pa aprobá esaki. Manera ku aprobá e transakshon lo por mira e suma a bai riba e kuenta di Lotto Online. Tambe ora bo ta kumprando i no tin sufisiente saldo pa kompletá e kompra, E sistema lo duna bo e opshon pa kaba di kompletá i hasi e pago usando Pay dot Away pa e saldo ku falta i e mesun proseso ta konta. Masha fásil i awor ku mas manera pa por rekargá bo kuenta di Lotto online òf kumpra pa semper bo tin bo numbernan preferí den wega. Drinking and driving affects all ages and leaves families in pain. Don't drink and drive. A message from the government of Aruba. Y nos ta bek televidente awenochi, Zion, manera cu nos a splica ori, Carnaval 73 ta otro aña, pero ya Telearuba cuminsa prepara pa esaki. Nos tin un jingle nobo, Ataniro, ta wak un transmision di nos, anto el a contact mi, el a bisa, Ivo, den dje ta un programa asina great, mester su jingle oficial, y hunto cu e team di Telearuba nan a traha riba dje, y awenochi nos ke estrena e jingle aki. Banco Net di biahe ora e jingle y e logo nobo pa locual cu ta e programa aki den dje. Nos a gradici Adaniro mas hopi mes y awe nos a estren'e pa awe televidente. Banco Net. Den dje celebrando cu nos Tele Aruba. Den dje, ay ta carnaval. Den dje, ba nos celebra. Den dje, ay ta Tele Aruba. Den dje, nos banda nacional. Ta pa e pueblo su curazon. Curazon. Alegria den den bogar. Den dje, Tele Aruba. Den dje, Canal 13. Den dje, Rabo goza. Den dje, mucha di punta pa riba. Den dje, punta pa bou. Den dje, Canal 13. Den dje, es un mes mes. Ta den dje. Un tin otro. Jingle di Den dje pa Carnaval 73, cu Dios duna nos tur bida y salud pa nos yega Carnaval 73. Nos prome transmision di Carnaval 73 ta bay ta 4 di januari riba un djaluna, bon pa Den dje, pa Fakel. Si tur cos ta bon, e aña aki Fakel tin kibra record, Zion. Fakel lo ta dos di januari, djasabra nochi, si nan want'é riba e promé siman cu mi ta kere cu nan lo bay haci, paso ta januari so tin pa celebra otro aña, paso carnaval ya caba, ta e promé siman di februari otro aña ke mester ta bay ta hopi cortico. Gradiciendo Ataniro y pendiente pa ora cu nos hinca imagennan den dje pa otro aña tambe un nice jingle den nomber di Telearuba. Masha masha danki Ataniro pa e trabou cu bo a haci di traha e jingle pa nos di den dje pa otro aña. E ori, televidente, nos kier a gradici bo masha hopi mes p'e temporada aki cu nos a cuminsa ya for di den januari y awe nos a termine aki na Vondelland. Gradiciendo tur comerciante, tur televidente, e team completo di Telearuba Canal 13. Nos cuminsa cu Giovanni Kock, cu ta e director di Telearuba, Rona Tromp, cu ta encarga cu tur ideanan cu ta trece naturalmente cosnan nobo, seccionnan nobo, e parti di departamento di sales tambe ta cay bou dje, keme Rona masha masha danki. Giovanni Muller, cu ta e productor ehecutivo di den dje. I na tur mi producernan, mi tin miedu di bisa nomber pa nos no lubida, camarógrafo, esnan director técnico den truck, esnan na master control, departamento di noticia, departamento di benta, tur, Telearuba completo. Masha masha danki pa un otro temporada asina exitoso. Zion, na bo tambe, danki pa compaña mi durante full e temporada aki di e programa Den Dje. I laga nos bisa, nos ta ei bek djaluna kuater januari. Asina mes, pero mañan nos ta ei si ku parada grandi, pero awe nos a sera e programa ofisial di Den Dje. Nos kier a gradisí manera ku bo a bisa Pops henter e team di Tele Aruba i abo tambe televidente pa e bon reakshon ku nos a risibí di e transmishonnan, di e programanan di Den Dje den siman. Super super danki. Anto nos a topa otro bek mañan trempan mainta pa nos bai presentá Parada di San Nicolas. Definitivamente, trempan nos ta pariba na San Nicolas. Ya nos ta cuminsa transmiti un tiki despues di dies or cu e banda Steam y mi ta calcula cu diesunor y mei parada lo ta nos dilanti aya na Seitar, ke men bo tin un cita cu nos pa asina ki bo sintonisa e programa mañan. No perde esaki. Delividente, hopi hopi danki, feliz anochi, drumi dushi, te mañan, diesunor y mei.